Kunjamasipktasa, Tatitun arunakap uñjapt'apxañäni. Deuteronomio, capítulo 9, verso 1, ukat qallt'asin liyt'apxañäni. Ist'apxam, Israelit jaqinaka, jumanakan Jordán jawira khurkataru makhatañ urasaxa purinxiwa. Ukat jumanakaxa, jumanakat juk'ampi jach'a ch'amani markanaka katuntapxañama. Ukhamaraki jach'a alto pirqanakan muyuntata markanaksa. Uka markanakana jaqinakapasti jach'a tansa jaqinakawa, anakita sata jaqinakjamawa. Jumanakasti yatipxaraktaw, uka sawi khitisa uka anakita sata jaqinakampi nuwasispa. Jichhasti jumanakaxa yatipxañamawa, Tatit Diosawa jumanakan nayrama saraski, ukatsti mä ninaru uñtatarakiwa, aqani jumanakar nayraqatan t'unjarakini, jisk'achjarakini, taqi uka markanakaruxa, jumanakasti uka markanakaruxa mä nayra ch'iptanakwa t'unjapxäta, kunjamati Tatit Diosaxa arupampi arsuwayki ukhama, kunapachatix Tatitu Diosamaxa uka markanakaru jumanaka nayraqatxa jaqunukuni, ukhaxa jani aski luräwinakas layku Diosaxa uka markanakar churistani. Diosasti jupanakaruxa jaqunukuniwa, uka jaqinakatxa juchani sarnaqatanakap layku. Jaqinakaxa yaqhipanakaxa amuyunakaparuwa iyawsapxi, ayasipxi. Jaqinakaxa jan wali utji. Yaqhip jaqinakasti sallqarakiwa. Jumanakaxa wawitanïpkta ukax wali jiwitakiwa, ukar wal munasiptax. Janiw wawanakarukiñapäkiti, taqi jaqiruw jumanakax munasipxañamaxa. Yaqhipax jan may jaqjamaw, maynisti wali sumjamaraki, wali ch'iki jaqjamaraki, maynisti amitukiraki, yaqhipasti wali parliriraki, taqikista jaqiw utji. Kunapachatixa Diosaxa chachar lurkatän ukhaxa, jupaxa munataynawa churaña, wali suma jaqirux taqikuna, kusisit jakañapataki. Ukatxa, kunapachati uk lurkänxa, lup'iwiparu uka jaqix katt'ayasïna. Janiwa Tatiturux yäqkänti. Jupasti ch'amakan sarnaqañ qalltäna. Nayax Corea markanxa guerraw qalltäna. Nayax jisk'askayät ukhaxa. Chiqansa wali aynacht'añankapxayät. Uka sum samski ukaxa jaypachitankänwa uka markaxa. Ukat jawirat khurkatankapxayät ukhaxa. Enemigonak ukkatankapxayätwa. Ukat Napton siski uka jawir ukhankapxayätwa. Maykat khurskatana. Ukat disparonakax jutänxa, yu, yu, sasaw jutantäna. Ukatxa wal asxart'ayasiñapunïn uka guerranxa. Ukhama murxa pasakiptawayapta, yaqha utan jikxatasipta. Ukatxa muru ukhanxa liwisirit nayaxa. Ukatxa patio manqhar imantasipxir, kawkir utankapkayät ukanxa. Uksupar jupax ukankaskänu. enemigos ukankaspa jall ukhama ukatxa, bombanak jaqt'anipxän, walipini phallaränxa. Wali asxart'asiyapini utjäna pationxa. Ukat wal asxartapini nax khatatiskayät ikkhawayxatät ukhamaru. Ukatxa jaypachatxa alwäxataynawa. Awkixasti ichxarawasinawa, narux istawaytu ukat apawayxituxa. Nanakaxa jaqixa. Nanakax imantasipxañaxän kawkharusay, jaqinakax taqi chiqaru imantasxapxäna. Ukat nana tataxax sänwa. Ch'amachinixay ukanxa, ni manq'añ puytkañänit, ums umt'asiñ puytkañäniti, kamacharakiñänisti sasa ukat. Nanakax arkxarawapxayät awkixaruxa. Ukat wali asxart'atäpxayätwa. Ukat nanakax utar mantapta, uraq mankhankatänawa, mä utaxa, ukaru mantapta. Wal khatatsipkayät, jawira khurkataru. Mayiskataru soldadonaka khurjanskarakïna. Nanakan soldadonakaxänwa, ukat jupanakax enemigo ukaspas como amuyän, ukat nanakarux bombanakam jaqt'anipxitänxa. Wali asxart'apxayäta, ukat ikkhawayxatäta. Kunapachati uñatat ukaxa, awkixaxa, ukatxa, jupax ichxarasiw apaskitut nayaruxa. Nax ukanak amthapist ukaxa, jaqin jakäwipaxa, jani kunäkisa. Mä jaqin jakäwipax kunäkisa. Facilakiw chhaqtaspa. Ukham guerra tukuyxipansti utar kutt'anxapxarakta. Utax ukham walikiskatayna. Ukat vueltatarakiw guerrax utjarakïna. Utax jak'anxa, mä jaqi utjänxa, uka jaqisti John, John satänwa. Ukat espaldapanxa utjatänwa atipanxa mä lunara, jach'a lunara, mä chimpu. Ukatxa Chim Ñiw sataw, sasaw juparux sutichapxäna. Ukat soldadonak juparu katuntañ munapxäna, pero nanakax janiw ukax enemigokit sapxayät, ist'apkitänti. Jumanakax kuns lurasipkta, Chim Ñiw jupa ukaxa. Ukat atipatapanx mä lunarawt uñjapxam sasaw säna. Jupaxa lavanderian jupaxa trabajïna, ukat guerra utjipana utar jutatayna. Seúl markax janiw jichha ukhamäkänti nayrax. Ukat jupax jutapunïnwa, irnaqänwa. Janiti nax art'kiristät ukax jiwaspänwa, sänwa awkixaxa. Uka guerra taypinxa, facilakïn jiwañasa, ukhamarakiw jakañasa. Nayat juk'ampxa jilirinakaw utji, jiwas taypinxa. Ukat utjapuniwa mä llakt'asiña, jiwasa mä jaqïkasaxa. Ukatxa Bibliak nax wal liyiyätxa, Biblianx sänwa. Chuymaxanxa, waliw nayra llamkt'itän chuymax arunakaxa. Deuteronomio 9:1 ukanxa. Ist'apxam israelita jaqinaka, jumanakax Jordán jawira khurkataru makataña, urasaxa purinxiwa. Ukat jumanakat juk'ampi jach'a ch'amani markanaka katuntapxañamaxa. Ukhamaraki jach'a alto pirqanakan muytata markanakarusa, uka markanakan jaqinakapasti jach'a tansa jaqinakawa, anakita sata jaqinakjamawa. Jumanakax mantapxañäniti, jay ukham sänwa. Janjaw mantksnati sapxän yaqhipanakaxa. Jumanakax sarapxam. Uka anat, uka jaqinakaru atipjanipxam, uka anakit jaqinakaru sänwa. Kunjam sumaxa uñjtaxa, uka atipjañatakix amuyt'taxa. Diosawa irnaqaskän, jupaw imxatasipkitänxa, jani guerran jiwañatakixa. Ukat utar kutt'anxapta ukatxa, guerrax tukusxänwa, walt'at jaqinakaw jiwaratayna. Uka pachparu katjapxatän yaqhip jaqinakaruxa. Taqi mayniw katjatapxañaxänxa. Nanakaxa janir katuntapkit ukhaw escapawaxapta. Sunsan uksana. Mä 4 kilómetrojamänwa uka sarañaxa. Corea Nortenkirinakax jutapxiwa. Ukat jupanakaxa. Utxa khuchinak q'al jiwkatayan uywasipkayät ukanakxa. Mamaxa janiw munkataynati khuchinakap khaririyasiñ, ukat juparuxa liwt'apxänwa. Jupanakaxa aychanak q'al manq'suwapxi, mä juk'a caldok jayt'awayatäna. Corea del Norte, uka soldadonaka uk lurixa. Nanakax ukan jakasipkayätxa. Mä uruxa, ukat jakañäni, pay urun jakarakkiñäniw. Ukhamakiw jakasipkayät uka pachanakaxa. Nayaxa wal Dios pagar Tatitur jupaki imawaytux jiwañaxänwa nayaxa. Janiw alaxpacharux sarkiristati. Nayaxa juchan phuqhantataw amuyasiskayätxa. Biblian janira ukanakx liyt'kayäti. Nayaxa infierno sarañaxa wali juchanït, jall ukham lup'iyäta. Ukham liyät, liyät, arunak liyt'ayät ukaxa. Taqini juch luratapaxa. Biblianxa ukham jiwasarux parlxayistuxa. Ukatsi taqini jucha luratap laykuxa. Janiwa katuqatäpkiti, ukampisa Diosan jupa jach'a munasiñapanxa, ina ch'usatakwa katuqistu. Jesucristo tuqitu jiwasanakaru qhispiyarakistu, Romanos capítulo 3, 23, 24, ukawjan parli. Ukan qillqatanx siwa. Taqini jucha luratapa laykusti, Diosampix janiw katuqatäpkiti siw qillqatanxa. Jiwasaxa t'unjatäñasawa. Ukatx 24 siw ukampisa jupan jach'a munasiñapanxa ina ch'usatakwa katuqistu Jesucristo tuq jiwasanakaru qhispiyarakistu sarakiwa. Jiwasax t'unjatäñasänwa, kamsistus Diosaxa qillqatanxa. Ina ch'usataki jupaxa jiwasaruxa. Ina ch'usataku jiwasaruxa. Diosan munasiñapatxa katuqistu, Jesucristo tuq jiwasaru qhispiyarakistu sistu. Jiwasaxa ina ch'usataki munasiñapampiki. Uka jach'a munasiñapanwa, ina ch'usatak katuqistuxa. Niw khitisiskaspat janiw juchanïkt sasaxa. Jaqixa t'aqhisiñ katuqañasänwa. Tatituxa khuyapt'ayasistuwa jiwasanakatxa. Ukatxa q'umacht'istu, perdonistuwa. Walt'at juchanaka. Ukax chhaqatäxiw jichhaxa. Kunapachatixa jiwasaxa wali sum lurax sistanxa, janiw sum lurktanti awisaxa. Jan walinak lurtana. Awisaxa jani Tatitur kusiskir yänakampiw jiwasaxa q'al chhaqtasktanxa jucharux. Tatitu nayraqatapan juchararasktanwa. Jichhax kunjamsa aka juchararux qhispiyisnaxa. Kunjamsa jakaysnaxa aka juchararuxa. Kunjamsa irpsunsna uka jucha taypita. Taqini jucha luratap laykuxa, janiw Diosampix katuqatäpkiti sipi. Ukampisa, Diosan jach'a munasiñapanxa, ina ch'usatakwa katuqistu, Jesucristo tuqirakiw qhispiyarakistu. Jisa. Ina ch'usatakwa, Jesucristo tuqi, jiwasaruxa qhispiyatätanxa. Janiw pagtanti ni kunsa. Jiwasaxa k'aristan, jan walinak lurtana ukhama. Nayaxa jisk'atpachwa iglesiar sarayäta. Oración lurapxayätanxa, jupanakax Jesucriston sutipar orañän, nanakax q'añu juchararäpta, saw pastoranakax oran. Nayax ukapachparaki orarakiyätxa, ukham ist'asax, na juchararayätwa sasina. Ukatsti, ukatxa Biblia liyta, liyta, juk'amp liyta, liyta, ukat yatxat nayaxa, katjarakta. Taqini juch luratap layku janiw Diosampix katuqatäpkiti sixaya. Jisa, juch luraskapuntan, alaxpacharux sarsnat, janiw sarksnati, ukham juchararax. Taqini juch luratap laykuxa janiw Diosampi katuqatäkiti, chiqanakxay arunxa. Ukatxa, ukampisa, Diosan jach'a munasiñapampixa, ina ch'usatakwa katuqistu, Jesucristo tuqrak jiwasarux qhispiyarakistu sarakiwa. Ukatxa, gratis, inaki, jupaxa, jiwasaruxa qullanaptawayistu waxt'awip tuqi. Chiqansa, janiwa chiqansa, wali q'uma q'uma, jumanakax juchararaptawa, sasaw sistuxa. Naya jiwasaxa t'unjatañasänwa. Tatituru khithani Diosaxa, jiwasana juchanakas apaqañapataki. Taqi mayni jiwasaxa p'amp'achatäsna juchanakasata, ukatakiw khithanitäna Tatit Jesusxa. 7 maranikit ukhaxa, 80, 90 maranikit ukhaxa, iglesiaru tantachasi saririyätxa. Taqiniw juchanït sapxän pastoras, jacht'asisa jupanakax parlapxänxa. Jesucriston sutiparu urtan jall ukham uririxa. Nayati juchanïstxa. Naxan walinak t'unjatañaxänwa, maldecitañaxänwa. Nayaxa Diosan colerasiñapan mutuñaxänwa. Taqini juch luratap laykuxa, taqini juch luratap laykuxa, janiw Diosampix katuqatäpkiti siwa. Payiri, 24 kamsisa. Ukampis taqini, ukampisa, Diosan jach'a munasiñapatxa, ina ch'usatakwa katuqistu, Jesucristo tuq qhispiyarakistu, sarakiw qillqatanxa. Ukatawa, Tatitun waxt'awip tuqixa, ina ch'usatak jiwasaruxa qhispiyistuxa, jiwasax t'unjatañasänwa, infierno sarañasänwa. Tatitun jach'a munasiñap tuqixa, Tatit Jesusax jiwawayi jiwas lanti, Diosan waxt'awipa ina ch'usataki. Jiwasaxa qullanaptayatätanxa. Janiw nax t'unjatäkti, q'añuyätwa, janiw walikayäti, ukhamayätan nayraxa. Qhispiyasiñatakixa, nayaruxa khuyapt'ayasiñapatxa narux perdonawayitu, Jesucristo wilap tuqi. Jichhaxa, uka thakinjamawa jist'arawayxa Tatituxa. Taqin juch luratap laykuxa, janiw Diosampix katuqatäpkiti siwa. Ukampis Diosan jach'a munasiñapanxa, ina ch'usatak katuqistu Jesucristo tuqwa, jiwasaruxa qhispistu. Uka sumasti Tatitun khuyapayasiñapa. Ukat juk'amp suma arux utjiti. Ukampisa, taqin jucha luratap laykusti janiw Diosampix katuqatäpktati sipi. Ukampisa Diosan jach'a munasiñap tuqirakiwa. Jiwasaxa ina ch'usatak katuqatätan. Jesucristo tuqi qhispiyatarakïtanxa. Diosaxa wali munasiri Diosawa. Aka uraqinxa jaqix utji, wali suma jaqinaka utji aka uraqinxa, wali ch'iki kankañäni. Kunapachatixa nayaxa liyt'askayät arunakxa, aka walipini naruxa bendeciwaytuxa aka Romanos capítulo 3, 23, 24 ukaxa. Janisay nayaxa amuyt'añ puedkchiyätxa. Juchararät saskayät nayaxa, t'unjatañaxaw sayätwa. Taqi mayni ukham juch lurtanxa, jiwasaxa maldición katuqañasänwa. Janiw jupaw juchasatxa cargo lurasitayna. Ukatxa ina ch'usataki. Ukampis Diosax jupa jach'a munasiñapanxa, ina ch'usatakwa katuqistu, Jesucristo tuqirakiw qhispistu, qullan aptaywayistu. Nayat juk'amp suma yatiñan jaqinakaw utji aka uraqinxa. Uka jaqinakarux nayaxa, ukhamirist jall ukham saña muntxa. Nayaxa, nayax janiw juchanïkti, wali suma taqi kun lurirït, ukatti naru qhispiykitu, jan ukasti, Tatitur iyawsatax layku jupax qhispiyistu. Tatitun waxt'äwip tuqiwa. Ukatxa juchararayätan jiwasaxa. Tatitun jaktäwipampi jiwasar qhispiwayistuxa, waxt'äwip tuqi, ina ch'usataki, jiwasax maldicitañasänwa. Ukatxa, Tatitunkxtan ukatxa, taqi kunawa jiwasaruxa, ukanakat qhispiwayistux ina ch'usataki. Ukat justificado tukt'awayxtan, qullanäxtanwa. Wali suma muspkaña, kusiskañarakiwa. Taqini juch luratap laykus Diosampix janiw katuqatäpkiti. Ukampis Diosaxa, jupa jach'a munasiñapan ina ch'usatakwa katuqistu. Jesucristo tuqwa jiwasarux qhispiyarakistu, sarakiw arunakan. Taqini. Ukhamaxaya. Taqi jaqinakawa alaxpachar sarapxixa, janiw ukhamäkiti. Chiqansa, taqini juch lurixa, jupanakaxa, maldición katuqañapänxa, Tatitun arupanx siwa, Tatit Jesucriston wilapawa, jupax wilap wartawatäna, jiwasar juchanakas p'amp'achañataki. Janiw juchaxa ch'amanïkiti Tatitu contraxa. Naxa juch lurta, infierno sarchï, jall ukham lup'itanxa. Tatituwa cruzana jiwawayi. Janiw nax sarkäti. Tatitun waxt'äwipawa. Jiwasanakaxa, aka kawkhan thaktan ukhanxa, yaqhipanakax iyawsapxi Diosarux, yaqhipanakax janirakiwa. Janiw iyawsañ munapkiti. Cuando juchararapktansa, Tatit jiwasarux q'umacht'awayistuxa. Arunak liyt'asaxa. Jisk'atpachwa. Manzana, kaki, jaqin huertapat uk uraqipat manq'sunirïta. Ukampixa infierno sarañakipini wakt'istaspax. Utaxa arunak liyt'asaxa. Inach'usatakwa Diosan munasiñap tuqi jiwasax qhispiyatätanxa. Jesucristo tuqwa jiwasaru qhispiyarakistu. Kunapachatixa jan juchani ukaruwa, jumax qullan justo jaqixtaw sasax sixa. Sitix nax juch lurstxa, juchararätwa. Kunjämatsa nayaxa mä suma aski jaqiristxa, kun sisa qillqatanxa. Inach'usatak jupax qhispiyistu, munasiñap tuqi. Jesucristo tuqi jiwasaru qhispiyarakistuxa. Juchata apsunistuxa. Jupaxa cruzan jiwawayi. Tatitun uñt'awip tuqiwa. Inach'usatakwa jiwasa juchanakas layku jupaxa jiwawayi. Ukat jumax justo qullanäxtawa sistuwa. Akax kun sañch munpachaxa. Walt'at jaqinakan sum yatxatapkiti. Tatitu, juchararätwa sasipkakiwa. Sitixa maynixa jan sum yatchi ukat ukhama juchar iglesiar sarakasasa, jani amuyt'asipkiti. Siemprepini jupanakax sasipkixa, perdonitas. Sapa domingo perdonitas sasipki. Jupanakaxa katuqawapxiwa juchat p'amp'achayasiñxa. Nax ukham jilkas jilkasaxa, ukatxa liyt'akas liyt'akasaxa. Tatitu Jesucristo wilap tuqiwa nayaxa, juchaxatx p'amp'achatäxtsa yat nayaxa. Ukham orasipkta, aka jucharar jaqixa sasina jiwasaxa, oración lurtanxa. Jesucriston sutiparu uksa parltanxa. Ukat maynix pastoränwa. Ukat yaqharakasti jucharatay laykuxa. Como ajay tuqin jiltasa, jiltasaxa. Taqin juch lurasaykuxa, Diosampix jani juchax p'amp'achaktanti. Tatituna jaktäwipampi. Qhanaw chiqasa. Juchararätanwa. Tatit Jesusawa cruzan jiwawayixa, juchanakas layku. Ukat juchanak q'al apaqt'awayistu jiwasaruxa. Juma, Tatitu Jesusaxa jumanakax justo qullanäxaptawa sistuwa. Jumanakax inas juchararat sasipkaksta, k'aristu, lunthatastwa sasina. Naxa, jaqina uraqipatxa manzana, kaki, ukanak manq'sun sapsta. Tatit Jesusaxa juchax layku jiwatayna. Taqi juchaninakaxa perdonatapxiwa. Nayasti ukaruw nayax iyawsayätxa. Taqin juch luratap laykuxa jani Diosampi katuqatäpkiti sipi. Ukampisa inach'usatakwa katuqistu. Jesucristo tuqwa jiwasar qhispiyarakistuxa. Tatitux situn aruxa. Jumaxa qullanäxtawa situwa. Diosaxa. Ni juk'ampis parlkiti. Walt'ata jutaskatayna. Ukan jaqinakaxa. Nayaxa justutwa sayätwa, pero jupas situ juchararasktawa, jumarak sistax q'umaxt sasaxa, sasaw sayätxa. Tatituxa cruzan jiwi jiwasaruxa, taqi juchanakas q'umachawayistuxa. Qillqatanxa. Diosaru iyawstanxa, Diosaru jach'añchtanxa. Wali juchi lurts layku Tatit Jesusar khithanitan, cruzan jiwatayna. Ukhamxa, taqin juch luratapa layku janiw katuqatäpkiti Diosampixa sipi. Inach'ustakwa waxt'awi tuqi jiwasaruxa, justo jaq tukt'ayxistuxa, Cristo Jesusawa ukxa lurarakixa. A veces nayaxa iglesiaru sarirïtxa. Ukat jupanakaxa, nanakax juchar araptwa sasin, Jesucriston sutiparu orapta sasinaw säna. Ukatawa, aka pastorax juch luriritanawa. Tatit Jesusati jiwichixa, juchanakas laykux janiw jiwasa juchar aräxsnati. Nayrax juchar aräyätampi. Tatit Jesús jiwichitaynax, juchanakas laykuwa, jupax jiwawayi. Juchaxax p'amp'achataxiwa, jall ukham sañasawa, janiw juchanïxti. Ukatxa pastornakax parlasipkakiwa nax juchar arät sasina. Ukat sapxarakiwa taqi maynisa, uka kastatxa wali jan walt'añanak utjän, mä marawa nay lup'ta, liyirakta, chiqpachansa nayax juch luraskapintu. Jesusaxa naya juchax layku jiwawayi. Juchasti p'amp'achataxtwa. Nayaxa iyawsta kunti uñjawakta ukaru. Tat Jesusaxa, kuna juchats jiwix cruzanxa. Jesusaxa janiw juchap laykut jiwkänxa. Kunats ukham jiwpachaxa, cruzampixa, cruzanxa ch'akkatataxa. Taqi mayniwa t'unjatañasänxa, maldicitañänxa, infierno sarañasänwa. Ukatawa Tatit Diosaxa khithanitän mä sapa munat yuqapxa, akapacharu, taqini khititi jupar iyawski ukanakasti qhispiyatañapataki. Phuqhataxiwa saw arsuwayi. Taqi kunas tukusxiwa sarakiwa. Taqi juchanakas p'amp'acht'awayxi. Ukataw alaxpachar makhatawayxi. Uñch'ukisinkistuwa. Juchar arätanwa. Cruzana jiwawayi Tatituxa, juchanakas layku, juchanakasax p'amp'achataxiwa. Maynixa iyawsañapawa, jupaxas juchanakat p'amp'achayas ukanakatxa. Taqin jucha luratap laykusti janiw Diosampix katuqatäpktati sarakisa. Janiw taqinitixa alaxpacharuxa makhatkaniti. Jumaxa taqi chuymampi iyawsañamaxa. Jisa, juchar arapiniskayätwa, Tatit Jesusax na lantiwa jiwawayi cruzana. Ukaruw jiwasax iyawsañasax, fe uskt'añasaxa, uka fex necesitan jiwasax. Janti yaqhipax uka fenikchisti, cruzan jiwawayi. Ukatxa Tatitu perdonit saskakiwa. Iglesia sarkasasa, jupanakax uñaqkirpach juykhuxiwa. Jupanakasti. Niya amuyt'añ puydipkiti Diosaw perdonistu ukxa. Wal taqi juchanakax layku t'aqhisiwayi, ukatxa justo jaq tukt'ayawayistu. Jumax iyawstati arunakaparu. Nax ina ch'usatakwa, uka juchanakxa p'amp'achayasta Tatit Jesusampixa. Ukatxa, Nayana uka inodoro saxa, ukaxa q'añuchata, ina ch'usatak, ukax q'umaptaspat janixaya. Chiqpachans Diosaxa cruzan jiwayix, ukanaw sawayistu, qullanaqtawa. Jumatix infierno sañ munstaxa, janiw askïkaspati, jumax liyt'am, amuyt'atati, liyt'am Bibliaxa. Juchararätanwa, juchanak lurtan ukata. Tatit Jesusax juchanakax layku jiwawayi. Ukapachaw Tatituxa jariqataxtawa, santuxtawa, tiyawsta sasaw sist'a warmiparuxa, warminakaruxa, chachanakarusa, taqi wawanakarusa. Yaqhipax pächasipxipï, janiw arsupkitixa, taqin juch lurtap laykux Diosampix janiw katuqatäpkit saraksa. Ina ch'usatakwa Tatitux munasiñapampixa qhispiyistu, Jesucristo tuqrak jiwasaruxa. Tatitun waxt'awip tuqi. Ukat jumanakax liyt'apxät, awisax janiw iyawsapktanti. Jiwasaxa iyawsañasawa, que jupaxa qullanaptayistu ukxa, wali juchaniyätwa. Ukat juchanakax lantiw jupax jiwatayna. Nan juchax lantiw jiwawayi. Taqin mayniw yattanxa, juchanakas layku jiwatan Jesucristoxa. Juchararawa sapxi yaqhipaxa, jis ukhampuniskiwa. Ukat yati, ukataw jichhaxa, nayax ukanak yatxatxa, Tatitumpixa juk'amp jak'acht'astxa, juchanakax lantiw jupax jiwatayna Tatit Jesusaxa. Arunakanxa siwa, taqin juch luratap laykuxa, Diosampixa apanukutäpxiw sixa. Kamsisa. Tatitun waxt'äwi tuqiw jiwas qhispiyatätan, jiwasax justütanwa, qullanäxtanwa. Diosatix jumax qullanäxtaw sistuxa, ukax janit waliki, wali, wali sumawa. Ukaxa Tatituru iyawstan ukawa. Diosaxa santuwa, Diosax janiw k'ariskiti, Diosatinaruxa justütasta ukhampunisktwa. Ukham nayax amuyt'atxa. Iglesia sarapki ukanakaxa, juchararätwa, q'umacht'ita juchanakax sasa achikt'asisipki. Nayra iglesia sarirït ukax, pastorax ukhampin uraskirïnxa, juchararäptwa sasina. Ukham uraskirïnxa, uk ist'asax nax kipak urarakirïtxa. Juchanakatx p'amp'achawaytu Tatituxa. Ukat jumanakax jucharïpta sapxta, janiw ukhamäkiti. Juchararäpxayätawa, pero Tatitur iyawsawayxtanxa, jupaxa q'umachawayxistuwa. Taqi juchanakax askicht'atäxiwa, janiw juchararäxtanti. Nax t'aqhisiñakayät ukanak Tatitu t'aqhisiwayxi. Nayax alaxpacharuw saräxa, Tatit Jesusaxa katuqawayixa, t'aqhisiwayiwa juchanakas layku. Nax alaxpacharuw saräx, nax ukaruw iyawsta. Taqiniwa iglesiaru sarapxi, ukat urapxi. Jesucriston sutipar urapxañäni sasina. Ukat juchararätan sasipkaki jupanakaxa. Juchanakapxa p'amp'achiwayxi, ukat jupax janiw ukaru iyawskiti. Ukat ukham parlapxi. Juchanakas q'ala q'ipxarasiwayx Tatituxa. Janiw jiwasan ch'amasampïkiti. Jiwasax infierno sarañasänwa. Tatitu, nayaxa janiw saspaxaya. Janit jumanaka sarapxirikta. Janiw na sararakirïkti. Amuyt'atan juk'at juk'a. Juchanak uñjtanwa. Jiwasa t'aqistanwa. Juchanak laykuxa, wali jan walinaka t'aqisiwaytanxa. Iglesiar sartana, ukatxa jachayätan juchanaka, perdón mayiyätan Tatiturux. Kunasa wali jan walïkixa. Kun sisa Biblianxa. Taqin juch lurtap laykuxa, jumanakaxa, janiw Diosampi katuqatäpktati siwa. Ukampis Diosaxa, jach'a munasiñapanxa, inach'usata katuqistu, Jesucristoxarakiw qhispiyarakistu, inach'usataki, janiw jiwasa kuns churktanti. Jiwasar justoxtawa sistuwa. Suparkuna sumax justoxtax. Nayaw juchanak q'alapaqsma ukataw jumaxa justo qullanaxtaxa sistuwa. Yaqhipanak janipi iyawsañ puedipkiti, juchap jariqaspa ukx amuyt'apkarakisa. Tatitu jariqistuxa, q'umacharakistuxa. Yaqhip pastoranak jichhakamas ukham urasipkakiwa. Ukatxa Tatitux wal llakt'as ukham uk uñjasinka. Chiqas juchararapuniskayätanwa. Pero juchanakas layku jupax jiwawayi. Jupax perdonawaxistuwa. Janiw chix juchararaxtanti. Alaxpachar makhatirinakaxa juch lurapxarakïnwa. Juchanïkasasa Tatituru iyawsawapxän, ukat jani juchanïxti sapxän jupanakaxa. Nax juchararayätwa, nayaxa Tatit Jesús tuqiwa nax perdonatäxta sasaw sapxi. Qhanakwa arunakanxa parlaski. Tatitu Jesús tuqu jiwasaru qhispiyarakistuxa. Ukat nanakax jiwasax mantanxa, k'aristana, jan walinak lurtana. Tatituxa jiwawayiw juchanakas lanti. Ukat jiwasax wilap wartawayi, juchanax q'al p'amp'acht'awaxistu jiwasarux. Amén. Ukham jumanakax iyawsapxam uka tuqi. Tatit Jesusaxa juchanakas layku jiwawayi. Urtanwa Jesucriston sutipar. Jesucriston tuqi jiwasaru qhispiyawaxistu. Jisa, juchxa luraskapuniyätanwa. Infierno sarañasawa. Cruzan jiwasan juchanakas q'alapaqawayistuxa. Taqin juch luratap laykuxa, Diosampix janiw katuqatäpkiti siwa. Ukampisa, Diosan jach'a munasiñap tuqixa, inach'usta katuqist, Jesucristo tuqirakiw qhispiyatätanxa, sarakiw arunakapanxa. Tatitun uxt'awip tuqisti, inach'ustakwa, jiwasaxa, justuxtanxa, qullanaptayatäxtanxa. Ukat Tatitur wal Dios pagartanxa. Kunatsa. Diosax nar situwa, jumaxa, qullanaxtawa. Janiw Tatitu Diosax ukxa, jumax justuxtawa, qullanaxtawa sistuwa. Qillqatan liyt'at nayaxa, Romanos qillqatan qhanak parlaski. Jisa juch luraskapuniyätu. Tatitun jach'a munasiñap tuqiw nax qhispiyatätxa. Tatituti nar qullanaxtaw situxa, jis ukhampunïtwa. Ukax segurowa. Diosaxa, jumanakaruxa, justo saptamti, taqiniru. Nax janiw uk sum yatkti. Janiw Tatit Diosaxa k'ariskiti. Si Tatit Diosatixa jumanakax justütaw sixa, ukaxa chiqaxaya, janiw k'ariskiti. Taqini juch luratap laykuxa, janiw Diosampi katuqatäpkiti siwa. Ukampis Diosan jach'a munasiñapatxa, inach'uta katuqist Jesucristo tuqi jiwasar qhispiyarakistu, sarakiwa Tatituxa. Ukaxa wali kusiskañ musparkañawa. Aka arunak liyt'tanwa. Taqin juch luratap laykux janiw Diosamp katuqatäpkiti sixaya. Naruxa Tatituwa qullanaptawaytu. Janiw Diosax k'ariskaspati. Tatituxa qullanaxtawasistuwa. Ukataw jiwasanakaxa iyawsañasaxa arsutaparu, qillqataparu. Tatitux situwa, narux jumax justuxtaw, jumax askixtaw, situxa, Diosati ukham sichituxa, juchamax jariqatax, nax ukaru iyawsañaxaxa. Ukatawa. Juchasaxa p'amp'achataxtanwa. Uk ak luraxa, jall ukham lup'tanxa. Juchanakas layku Tatitu jiwayatayna. Juchanakax lantixi jiwchitaynax Tatit Jesusaxa. Jichhax janiw janiw sarkäti. Ukham iyawsañasaw Tatituruxa. Jilt'ataniwa, pastoranakxa, ukham juchararatu Jesucriston sutipar uraptsa jall ukham. Janiw maynix sañapäxit juchararatsaxa. Juchanakatï p'amp'acht'añ munktxa, apaqt'xista taqi juchanakasxa. Ukhama jiwasa amuyt'añasänxa jisa. Juchararapinist, pero Tatit tuqi nayax q'umachataxt, perdonataxt sasina. Janiw ukham lup'iñasäkiti. Tatituwa naru qullanaptawaytu. Tatitu jiwawayiwa, q'umachawayistuwa. Ukatxa santo qullana tukt'awaxistu. Tatitutix nar sichitux mä santütaw saxa, nax jucharat say ukham pinskit. Jumax santütaw sistu, qullanätaw sistu, ukham qullanapunisktanwa. Mä jaqitix juchararächixa, ukatxa Tatitun thakipañkxixa, ukat arunak ist'xixa, ukat jupan waxt'äwip tuqixa, qullanaptayiwa. Jupax situwa, mä qullanaxtawa, jumax inach'usatak qullanaxtaxa sistuwa. Tatitax juchararätu, perdont'asit saskaktan yaqhipaxa. Nayaxa, uka juchapxa q'umachpachat mayniruxa, janicha, kunats ukham juchanïtsas parlpachaxa, perdonxistuwa. Supayasti, ukat sallqxistu jiwasarux, janiw ukhamäkiti sistu. Tatit Jesucristo wilap tuqi jiwasarux q'umachawaxistu. Biblianx kamsisa. Maynix siwa, taqi kunax iyawsta siwa. Pero ukhamaspatix janixay utjchispatix t'aqhisiñanakax. Nanakaxa. Jani uñjapkti, yatiptwa, cruzan jiwaway juchanakas lanti uk yatiptxa. Taqi juchanakasaxa q'umachatäxiwa, perdonatäxaptawa. Ukat jiwasanakaxa iyawstanwa arunakaparu. Taqin juch luratap laykuxa, Diosamp janiw katuqatäpkiti siwa. Janiw jupax juchararatayna ukatawa janiw jupa katuqkaspänti, wallanaptañxa. Ukatxa ukxarux sarakiwa, ukampisa, Diosaxa jach'a munasiñapan inach'usta katuqistu. Jesucristo tuqiw jiwasaru qhispiyarakistu, sistuwa. Jumar nayaru parlxayistu uka arunakxa. Janiw Diosax k'arïkiti. Siti Diosax nar sichituxa, Aski jaqïtaw sichituxa, ukhampunisktwa. Chiqa q'ullanapinïsktwa. Yaqhipax saptawa, juchararatam sasina. Jan jumanakar sapktam juchararata, p'amp'achatäxtawa sasaxa. Kunjams jumanakax iyawsapxasmaxa. Jan jumanakar justütaw sisktam Tatituxa. Taqiniruw sistuxa. Kunats ukat jumanakax jan iyawsap. Justütanwa taqi maynisa, qullanäxtanwa. Jani nayakïkti. Ni wali suma jaqi ukaki taqiwa, taqiniwa, jiwasaxa qullanäxtanxa. Jesucristoxa jiwawayiwa cruzana, ukat juchanakax q'ala jariqata, q'umachata, p'amp'achata ukhamäxiwa. Munat jilatanaka. Seúl markankirinakaxa juchararatan saw parlapx jupanakaxa. Jupanakax sapxistu jiwasarux sectaptaw sistu. Janiw jupanakax arunak yatipkiti. Juchararaskamsa. Si Tatitutix sisit, Tatitux jiwasaruxa sistuxaya, qullanäxtawa. Ukat juchararakisktanti? Janiwa, ukhamäkiti. Uka arunakax Romanos 3:23, 24 ukan qhanak parlaski. Jesucristo tuqiw jiwasarux qhispiyarakistuxa. Ukax qhanakraksa parlaskixa. Jumanakax juchararäptati, juchararäptati, janiwa. Kunäkipansa, janit juch lurapkta. Tatit Jesusaw jiwataynaxa, nan juchanakax lantixa. Janit juk'amp juch lurktaxa, Tatit Jesusawa juchanakax lantix jiwawayixa, ukataw. Jiwasaxa justo jaqïxtanwa. Tatit Jesusaxa jiwawayikixa, jiwasan juchanakas laykuxa, ukatxa, jiwasaxa qullanaptatäxtanwa, qhispiyatäxtanwa. Taqi juchanakas lantiw jiwawayi Tatituxa. Taqini juch luratapï, jani Diosampix katuqatäpkiti saraksa. Ukampis Diosan jach'a munasiñapanxa. Ina ch'usatakwa katuqistu Jesucristo tuqi jiwasar qhispiyarakistu siw qillqatanakanxa. Tatitu Jesucriston wilap tuqi jiwasaxa justo tukt'atäxtanxa. Amuyt'aptati. A ver, amparanakam aytapxam, khitis juchararät sasipkaktaxa. Jant liyipkta. Juchanïptati, janich juchanïxaptaxa. Jisa, juchararät yätanwa. Juchararayätanwa. Pero Tatit Jesucristowa jiwawayi juchanakas lanti. Taqin juchapaw p'amp'achatäxchi. Taqinipuniwa q'umacht'atäxtanxa. Tatitun waxt'äwip tuqi. Cristo Jesús tuqi jiwasaxa p'amp'achatäxtanxa. Pay sapxäm jumanakaru. Romanos 3:23 ukanxa. Maynixa kunch justificatäpach wali trabajiripach ukatati, jan ukacha kuna luräwip tuqicha. Nayax wali alwataw sarta iglesiaru, kanak akanak lurta, janiw uka tuqi justuktanti. Tatituna waxt'äwip tuqi. Tatituna jiwäwip tuqi. Ina ch'usataki qhispiyatäxtanxa. Tatit Jesucristo cruzan jiwaway, wilap wartasiway. Kimsürut saktawaraki, uka tuqi jiwasa qhispiyatätanxa. Jani qullqi tuqikiti. Tatitun jiwäwipar iyawsañakiwa. Fe uskt'añasaw ukataw jiwasa qhispiyatätanxa. Tatit Jesús jiwki ukaxa. Jiwasar qhanak sistuxa. Taqi juchanakasawa p'amp'achawaxistuxa. Taqin juch luratapatxa p'amp'achatäxtanwa. Cristo Jesús tuqi jiwasa qhispiyatätanxa. Cruzan jiwawatanxa. Ukaxa, jariqawayxistu, taqini juchanakasat p'amp'acht'awayxistu. Janiw kuns churktanti jiwasaxa. Ina ch'usataki. Taqi kuns askicht'away. Ukataw qullanaxtax sistux jiwasarux. Amén. Janiw juk'amp jiwasax juch lurañasäkxiti. Ni juchanïkat sistan, ukat juchani lurxarakiyätanwa. Jani amuysirïkayätanti. Ukat jani juch lurxäti sistan, juch lurxarakiktanwa. Pero Tatituxa sistu jiwasaruxa. Tatituwa chiqpachansa jiwasaruxa p'amp'acht'awayxistu juchanak, jariqawayxistu, q'umachawayxistu. Tatitu Jesucristokiw yanapt'awayistu, taqin juch luratap laykusti janiw Diosamp katuqatäpkit siwa, Romanos 3:23 ukanxa, 24 sarakiwa. Diosan jach'a munasiñapatxa, ina ch'usataki katuqistu, Jesucristo tuqirakiw qhispiyarakistu, sarakiw arunakanxa, jariqataxtanwa, perdonxistuwa, inaki, inak janiw kuns churktanti, ina ch'usataki jiwasar wal munatap laykukiwa q'umachxistu. Yaqhipax siwa, juchat p'amp'achxitu ukat, chix vueltat nayaxa juch lurta ukat, jani perdonxitaspa, kuna alañaxa wakisi, jall ukham si. Janiw ukhamskiti Tatitun arupaxa. May perdonawayistuxa, wiñayatakiw jariqawayxistuxa. Amuyt'aptati, taqin juch luratap laykuxa, apanukutätan jiwasaxa. Ukat ina ch'usatak jiwasaruxa, Tatitu qhispiyistu Jesucristo tuqi. Jesucristo tuqi qhispiyarakistuxa. Tatitux sistu, mä justuxtaw sistuwa. Justupunisktanwa. Jumax jan juch lurktaxa. Jan juch lurañ, jan juch lurasax jani jakañjamäkiti, sasaw maynix sixa. Tatit Jesusaxa taqi juchanakas apasxi. Uka Tatitu jutawaya aka uraqiru, ukat q'umacht'awayxistu. Tatitux wal jach'a munasiriwa. Chiqpachapini phuqhawayi. Ukat Tatit Jesusaxa arsuwayi. Phuqhataxiwa sasina. Jumanakan juchamaxa tukusxiwa. Tatit Jesús jani yatti kunjamas Tatitutixa phuqhawayxchixa, phuqhataxiwa. Janiw jumanakaxa jucharat ukham parlapxañamäkiti. Jisa, juchararayätanwa. Tatitun waxt'äwip tuqiwa, ina ch'usatak jiwasarux p'amp'achawayist juchanakasxa. Perdonawayxistuwa. Janiw juchararaktanti. Mä maraskpas 20, 20, 100 mara, perdonataxtanwa. Janiw juchararaxtanti. Tatituxa juchaniyätan jiwasaxa. Jaqina uraqipat manq'ayriyäta, manzananaka, kakinaka, ukhama. Taqin juch luratap tuqi janiwa jiwasax katuqatäktan Diosampixa. Ukampisa Diosan mä jach'a munasiñapatxa, ina ch'usatakwa jiwasaru katuqistu. Jesucristo tuqirakwa jiwasaruxa qhispiyistu. Janiw nayaxa aski jaqjam amuyaskta, awisax pantjasiraktwa. Awisax pantjastwa jan amuyt'kasa, amuyt'asisa. Juchanakax p'amp'achayasitxa. Tatit Jesusakiw yatix taqi kunsa. Jumanakax pächasipxät ukax jani sum ikthapipkätati. Tatit Jesucriston wilap tuqixa, narux q'umacht'awaxitu, perdonawaxitu. Tatit Jesusaxa katuqawaytanwa, Tatit Jesusanxa q'umachawaystu ukxa. Biblian qillqatanxa siwa, taqi juchanakamaw q'umachataxti sistu. Taqin juch luratap laykusti Tatitu Diosampi janiw katuqatäpkayäta si. Jichhaxa q'umachatäxaptaw sistuwa. Wali kusiskañ musparkaña uka arunakaxa. Jumanakaxankpanay Tatitun munasiñapas khuyapayasiñapasa. Jumanakax ist'apxätawa. Sum isch'ukt'apxäta. Iyawsañampi ist'apxäta. Jumanakax iyawsapxam Tatitun khuyapt'ayasitapatxa. Jani juchararaxtanti. Juchas lantiw jiwawayätana. Juchasax p'amp'achatäxiwa. Taqit jumanakax awisapxam ukham Tatitux luräwinakapxa. Jupanakax katuqapxaniwa juchat p'amp'achayasinxa. Tatit Jesusaxa q'umachawaxistu, perdonawaxistu. Jiwasa juchararat, juchararat sapta, janiw ukhamäkiti. Jiwawayiw Tatit Jesusax jiwasaru q'umachañataki, juchanakas p'amp'achañataki. Tatitur iyawsapxam, Jesusar iyawsapxam. Janiw wal lurktanti, pero Tatitu jiwawayiwa, cruzana jiwas lanti. Tatitun waxt'awip tuqi inuch'ustakiw jiwasa qhispiyatätanxa. Alaxpacha markaruw makatawañäni. Qawqha maratächini, pero sarañäniw alaxpacharuxa. Tatit nayraqatan jakañänixa. Ukax Tatitun waxt'äwipawa. Dios pagara.